Ӗҫлесе илекен укҫаран налук тӳленисӗр пуҫне уйрӑм ҫынсен ытти шайра тупӑш илнӗшӗн те налук тӳлемелле. Пӗлтӗр тупӑш илнисем кӑҫалхи ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен налук инспекцине хӑйсен декларацисене тӑратмалла. Налук декларацине паракансем хушшинче хваттер, кил-ҫурт, машинӑсене тара паракансем тата сутакансем, куҫман пурлӑха парнеленӗ йышне лекнисем, репетитор пулса ӗҫлекенсем тата ыттисем те. Деклараципе налук тӳлекенсен йышӗ питӗ пысӑк. Тӗплӗнрех Федерацин налук службин сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Шутласа панӑ укҫана кӑҫал утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тӳлемелле. Уйрӑмах ӑсене налук службинче кӗтетпӗр. Пирӗн налук инспекцийӗсем ҫак деклараци кампани вӑхӑтӗнче уйрӑм графикпа ӗҫлеҫҫӗ. Ытларикунпа кӗҫнерни кун саккӑрта пуҫласа 7 каҫпа ӗҫлет. Ытти кунсенче сакӑр сехете пуҫласа 5 таран. Налук служби пӗтӗмпех ӑнлантарса пама ятарласа уҫӑ алӑксен кунӗсене ирттерет. Ҫитес вӑхӑтра пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче тата 28-мӗшӗнче килсе пӗтӗмпех ыйтса пӗлме пулать. Хальлӗхе 29 пин деклараци пухнӑ. Пин те пӗр ҫын миллион тенкӗрен нумайрах тупӑш пулни ҫинчен пӗлтернӗ. 10 миллионран пуҫласа 100 миллион тенкӗ укҫа пулнине 10 ҫын пӗлтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пурышкина, Сергей Рябчиков.